«Улыбка» нима челядь садісь воспитанниккез неделя вылас кыкись да куимись ветлӧтӧны Степанида баб дынӧ не гӧститӧм могись. Зыррезӧн вооружитчӧмӧн нія волывлӧны пӧрись морт дынӧ отсасьны. 5–6 годся челядь нуӧтӧны акция «Ветеран живёт рядом с нами», посвятитӧм сія Победалӧн локтан лунлӧ. С ребятами, значит, мы решили взять шефство над бабушкой пожилой, которая живёт рядом с детским садом. Ребята приходят, помогают бабушке чистить снег, подметают дорожку около дома, заносят дрова по одному полежку. Весӧтны туйёк орччӧн не сьӧкыт. Челядь садісь воспитанниккезлӧн орсӧм могись перыта шогмӧ. Степанида Беляевалӧн жӧникыс вӧлі Великӧй Отечественнӧй войналӧн участник. Ачыс труженица, уджаліс. Кыдзи быдӧнныс, сія кадӧ отсасис фронтлӧ. Мы детей, значит, этой акцией хотим приучать к труду, чтобы они не чурались никакого труда, уважения к пожилым людям, потому что молодое поколение не очень ценит нынче пожилых людей, бывает что. И ко Дню Победы. То, что вот эта война была страшная когда-то, стараемся говорить детям об этой сложной теме вот на примерах, на живых примерах. «Улыбка» нима челядь садісь пиэз козьналӧны баблӧ ассиныс шынь-серӧм и керӧны быдӧс, мый вын сьӧрті. Хорошо, что ребятки помогают. Как вот вам? И полегче немножко? Ой, да как же. Эттшӧм ассяма акция быд кагаӧн отсалӧ воспитывайтны ыджыт патриотическӧй нравственнӧй чувствоэз. Да и челядьыс ӧні, кыдз бур тимуровеццез, готовӧсь пыр локны отсӧт вылӧ. Мы бабушке Степаниде помогаем и желаем ей с праздником её поздравить. А что пожелаешь бабушке? Здоровья, счастья. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.